Hello dol rok, bahai tongbai, kaham kwrwng de tongbai, ang to kaham kwrwng tongjago tei khusi khusi khe berai tongjago, berai ma to bes ma berai ya kho do, twmani hwnkhe holi rok paidro homani hai kho ba kisa gondogol rok choloi tong ba berai thoi hai tongkhe boni bagwi berai jakya, hwnkhe twmani bagwi berai mani rok bwswk bwkha phailiya homani khe ang to phatar haste berai mani tabuk phaijak bo se. Bag se aswk bag o ri rok kwbangma dai tei phailaimani se bag kainwi tongo ani kaisa yarni kaisa bag tongo bo se bag se auto o yakhai kai phailaiha oro boroni aswk mane Bihar Patna jora ta sok phailaiha no boroni Sihar jora ta sok phailaiha no bag habar orono oro orono oro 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 khe auto change khai kalai phuru kheno auto o bag yakai rw jwlai langkha babani bagwi. Ani thung kansuri tongmani rok oro bag o mang si khe ani bag bo tongmani kisa masa phano aswk di kaham kaham kwrwi kha ta ang je berainai gurinai rw kasui twi phaima rw khe thung oro bag o mangno khe bottle tabuk thung kwmajak. Chini no chaliya chwng yakamani bagwi chwng pok phaimani bagwi khe tak tong manliya ta. Boni bagwi guri rok bwswk bwkha phailiya tongmani khe kasui rok se kasung se khe se kwrwi kha hwnkhe bahai guri sinai ba. Hai dress hai ma rok kainwi guri thokliya ble. Gurinai khe to guri ma o haphano baire o waisa berainai phaimani rok se ba. Kisa kaham kaham rok khe photo rok bujagwi akorogwi thangwi akorogwi nai muchungmani se tabok hai khe pai pai langkha ba. Khe tabok ang o jagani bo sok phaijak. Ang norokno phunuk bainai belai khe twi kotor o phai sok phaijak twi ma o no Ganga nodi o tak phai sok phaijak. Khe ani saka o yang bridge bo kotorma tongo do. Bolai naibaidi twi rok bwswk kotor Ganga nodi. Chwng to twi ma hwngo Ganga nodi rwi hwnliya twi ma hwnla ta chwng ba chini kok bai ba. Oro tola rok room tongbai bo le je beraini phainai rok baire rokni phatar haste rokni tourist rok borokno kai berai jwnai twlang ta abo free tong ya oro rang rwi ma kanai ta. Ang tabok jaga tong tongmani khe Kankan Ghat hwnjago do. Hinkhe boni tak biyang kaham khe songojak le ule khe boni yaklwi tong ta. Bono main wng tong ha o jaga ni bono phaikhe man ta. Hinkhe aswk no guys rok next video rogo hai hai manlai phinai kok salai phinai twlwk twlwk mobile charge tabok kwrwi tabok 10% se kanaliya na current thang pai lakha ba. Hakhe current no kwrwi ni se tong thai ma hi kok phai pai le oro phano nobo sisi khe tong thai ma sinai. So aswk no jotono tata.